2001, Makamae Melia Polynesian Cultural Organization was formed at the California State University, Sacramento. State University, Sacramento, to educate CSU Sacramento students about the Polynesian culture. Known today as Makamae Melia o Polynesia, MMOP, they're based in the beautiful city of Elk Grove. It's an organization of approximately 120 members of all ages that express their love for the Polynesian culture through traditional and contemporary forms of dance, music, arts, and crafts. Please put your hands together for Makamae Melia o Polynesia. ʻIa ora na, kaʻoha, kuraora, tēnā koutou e ʻaronga. I have the pleasure of introducing some of the numbers that Makamae Melia o Polynesia will present today. They're gonna take you first to the archipel of the Tuamotus and their Mehura of Huruarangi, featuring the lovely Hevani Moa. After that, they're gonna take you all the way across French Polynesia to the Kingdom of Tonga, where it's actually a Faikava love song called Baby Noho Mai. Baby Noho Mai was rewritten by the wife of a punake here in the Bay Area, and my wife, Vairea Tupana Sam, who they translated the song from Tongan to Reo Tahiti. And this was done at Kikiraina Tahiti Fete 2002, earlier this year. And following that, we're gonna take you to the island of Bora Bora with the song Vaitape. And finally, to our last ʻōtea set, which is done by our Tamariʻi group, and they will be taking you to school. Yes, to school in Tahiti, in which they're gonna be showing you their ʻōtea and their piʻapa. So put your hands together, please, for Hevani Moa representing Makamae in the Mehura Huruarangi. Ready? Up. Thank you. Tangi heva te tai, ki tua, ki vaho, te henua iho nei. Ki runga Ruarangi te ao, ʻua pō i raro nei. Puhi hau te matangi, mau ake tokerau maraʻa mō te reva. Ko Ruarangi te ariki o te tai, kua tū i tō rongo. Kua tangi te ao, tangi te ao, te moana nō koe. Nō koe. Ko Ruarangi te ariki o te tai, kua heva te manu. Puhi hau te matangi, mau ake tokerau maraʻa mō te reva. Ko Ruarangi te ariki o te tai, kua tū i tō rongo. Kua tangi te ao, tangi te ao, te moana nō koe. Nō koe. Ko Ruarangi te ariki o te tai, kua heva te manu, te manu. Kua teitei te rangi, te henua i raro nei, ʻua pō. Ko Ruarangi te kaito o te tai, kua heva te manu, te manu, te manu. Kua tangi te ao, tangi te moana nō koe. have our Mehuta come out. The song is called Baby Noho Mai. ʻUa here au i tō ʻoe nei ʻōna mata. Haʻamanaʻo atu ra vau i tō ʻoe mata marū. Tāʻu i here, nā hea vau e. Faʻahoʻi mai ʻoe i pīhaʻi iho iāʻu. Baby, noho mai ʻoe iāʻu, ʻa noho mai ʻoe iāʻu ē. Hinaʻaro vau e ʻite tō ʻoe ʻataʻata. ʻUa here hoʻi au iā ʻoe tāʻu i here. Tē mihi nei au iā ʻoe. I ʻaore nei au i tō ʻoe iʻoa. Tē hiaʻai nei au iā ʻoe ʻia hoʻi mai iāʻu. Tei roto ʻoe i tōʻu nei moemoeā, ʻoe e mamae nei iāʻu. Tē māuiui nei au i teie taʻahiraʻa. Baby, noho mai ʻoe iāʻu, ʻa noho mai ʻoe iāʻu ē. Hinaʻaro vau e ʻite tō ʻoe ʻataʻata. ʻUa here hoʻi au iā ʻoe tāʻu i here. Tē mihi nei au iā ʻoe. I ʻaore nei au i tō ʻoe iʻoa. Baby, noho mai ʻoe iāʻu, ʻa noho mai ʻoe iāʻu ē. Hinaʻaro vau e ʻite tō ʻoe ʻataʻata. ʻUa here hoʻi au iā ʻoe tāʻu i here. Tē mihi nei au iā ʻoe. Tē ʻaore nei au i tō ʻoe iʻoa. ʻUa here au i tō ʻoe nei ʻōna mata. Haʻamanaʻo atu ra vau i tō ʻoe mata marū. Tāʻu i here, nā hea vau e. Faʻahoʻi mai ʻoe i pīhaʻi iho iāʻu. Baby, noho mai ʻoe iāʻu, ʻa noho mai ʻoe iāʻu ē. Hinaʻaro vau e ʻite tō ʻoe ʻataʻata. ʻUa here hoʻi au iā ʻoe tāʻu i here. Tē mihi nei au iā ʻoe. Tē Okay, gonna bring our gracious ladies for Vaitape Inunue. Ready? ʻA hiʻo na i tō ʻoe nā moa i niʻa ē i te ʻiriātai. Mai te ariʻi nō te moana nui, tei tāhiri mai tōna noanoa, e vai e haʻana roto mai i te puna vai, e pū te pape, e faʻahamaru i tō tāua nei pape rori. I te vai nō Vaitahi, nō ʻoe Vaitape Inunue. ʻIa ora na ʻoe, ʻia ora na. ʻIa ora na ʻoe, ʻia ora na. ʻA hiʻo na i tō ʻoe nā moa i niʻa ē i te ʻiriātai. Mai te ariʻi nō te moana nui, tei tāhiri mai tōna noanoa, e vai e haʻana roto mai i te puna vai, e pū te pape, e faʻahamaru i tō tāua nei pape rori. I te vai nō Vaitahi, nō ʻoe Vaitape Inunue. ʻIa Māuruuru. Yeah. So this last ʻōtea is our finale. Again, we'd like to say māuruuru to Froggy and Angelique for inviting us to be a part of the first Hui Fest. Congratulations, they were honored to be here. Ready, Vahine? Let's go. Ready, yeah, piti, toru. Another great background applause for MMOP, everybody. Makamae Melia o Polynesia.